ndiponso chimene chikumavuta kwambiri kwa asikana ambiri ochuluka angakhalenso azimayi amene ndizakuti zovala zawo zikumakhala zogwira kwambiri thupi. Ndiye mpakana ndimazifunsa ndekha kuti kodi hijabu ya mtundu wanji imene. Tikudziwa bwino kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adalamula lamulo limene la hijabu kuchokera mu surati Nur komanso mu surati Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala wafotokoza ndithu mwatsatane kumuuza mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihinna, kuti iwe mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii, o iwe mtumiki alankhule wauza azikazi ako komanso ana akazi aiwe chimozimozinso akazi anthu okhulupirira kuti azisisire chovala kuchokera pamutu pawo kufikira mzifuwa zawo mpaka naso pansi, kusonyeza kuti ndithu lamulo limene la hijab ndi lamulo lochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo lamulo limene Mulungu sadangofuna kuti lingopangidwa practice kwa Asilamu onse, chifukwa malamulo ena tiaona kuti ndithu mQur'ani Mulungu amangolamula Asilamu onse umuman, yani general Muslims. Koma lamulo la hijab Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adayamba kumuuza mtumiki kuti practicing yake kapena kuti kuchita lamulo limene liyambire banja lake, yani liyambire pa azikazi yake kenako mpaka na ana ake, kenako lizituluka kunja kwa azimayi anthu okhulupirira. Zimenezi kutanthauza kuti ndithu Msilamu wina aliyense makamaka amene ali wachikazi ayenera ndithu azivala zovala zozilemekeza. Hijabu si matanthauza kuti kungoziphimba thupi lonse kuti wazipanga cover, koma chovala chokukhala chothina. Ayi, pakana ndithu ena zovala zimene avala mkati zikumatha kuonesa ndithu mayendesedwe ake kuti chovala cha mkati chadusa apa ndi apa. Chimenecho kapena kuvala kumeneko si kwa hijabu. Tiye tiphunzire makamaka ino azimayi komanso azibambo amene mmagulira azimayi kapena azikazi anu ndi ana anu akazi zovala. Tiye tiphunzire kuwaveka zovala zimene zili zotakasuka bwino komanso zazitali zosaonekera mkati, zazitali zophimba thupi lawo zosaonekera mkati, zotakasuka bwino. Chimenecho ndiye chimene chikufunikira ndithu. Tikudziwa kuti paja maliseche amzimayi ndi thupi lake lonse kupatulapo nkhope ndi manjawo. Malingana ndi chiphunzitso cha Islamu, mtumiki wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso amamuuza sungwana wina wake kuti iwe sukuyenera makamaka mkazi akangofika kuti sopano wafika msinkhu watha msinkhu sakuyenera kuonesa china chilichonse mthupi lake kupatulapo nkhope yake ndi manja ake. Ndiye Islam tiyeni tikhale ndithu otsatira bwinobwino lamulo limeneli. Azimayi tiyeni tiyesese ndithu kuvala zovala zabwino. Ena tikumatha kusoka kaya ndi national wear, sizikutanthauza kuti hijabu ndiye ngokhala imene mungati ukagula kunja. Olanga khale national wear yomweyi mutenga zovala zanu kaya chilundu chanu muchisoka bwinobwino, koma chikhale chotakasuka chachitali bwino chosamanga thupi lanu. Pamwamba aponso ndikubweranso ndi abaya, chovala chinanso chachikulu bwino chachitali chosaonesa thupi lanu. Kumeneko ndiye kuvala kwa Msilamu molemekezeka makamaka mzimayi amene ali wa Chiislamu. Tsiku linanso pa nkhani yomweyi ndidakumana pokuti mmaziwa pali ena achiislamu azimayi ali ndi malonda osiyana, ena amagulisa chimanga, ena amagulisa nthochi ndi zina zoterozo. Alhamdulillah, mzimayi ndithu sanayesoda kupanga business mu Chiislamu. Koma tsiku lina nditampeza mzimayi wina ndidamufunsa, nditamuona ndaona zizindikiro mwa iye zoti ndi Islamu. Chifukwa choti dera limene analiso ndikochuluka Islamu. Ndapereka salamu ndipo adandiyankha kuti wa alaikum salam. Ndafunsa ndiwe Islamu? Iti ndine Islamu. Ndafunsa tinanga chifukwa chiyani sunavale mavalidwe a Chiislamu ndondomeko mmene Chiislamu chikufunira? Ndiye kuyankha mayankha kuti ineyo ndilibe, palibe amene angandipase mkanjo kuti ndizivala kapena mpango mundipezere inuyo. Ndidamufunsa kuti zovala zimene mwavalazi adachita kukupezera niyena kapena munagula nokha? It was her choice. Kudali kusankha kwake kuti iye afuna akagule chovala chimene iye adavala. Ndiye chifukwa chani zikukanika kuti avale chovala cha Chiislamu kapena akagule chovala cha Chiislamu? Ambiri timaganiza kuti zovala zokhazo zimene zili za Chiislamu tizidikira kuti anthu ena azitipasa. Sizimayendera choncho. Tiyeni tokha tipange effort, chifukwa limeneli ndi lamulo la Allahu tabaraka wa taala, ndipo lamulo limeneli ndilokakamiza kwa mzimayi wina aliyense.